لله على فضله وإنعامه، وله الشكر على جزيل كرمه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، ومن اتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، ahbab ulamaye ahli sunna wal jamaat mazé muhayyamaatottún uggwá alem sábe ekkán sual pec goijjé dé. Óde zibá niki añárar koumor bútore ekkán jinis rowac biya cádir ottór mazé. Ki hén hoilé, honó uggwá maiyafua cádi der. Ítara maiyafua íballa bóli hádiya tule. Siñçí ókkol sábai, ítarar egana forisó, aám maincór hañsé eilla siñçí ókkol de. Tar mani óilde añár maiyafua cádi dir, tuáñrar hañsé siñçí yián diddi, tuáñra kissú añár maiyafualla hádiya diba. Yián añárar decór mazé min zaman age lóti soli aiyér, ehóno soler. Toi yéndilla maiyafua cádi dibar ottór mazé siñçí wagaira bari, éilla maincóttun hádaya, taháyef, híinoré lonnán híanor córan ki hókum? Eén hoiyaró ekkán sual pec goijjé. Aró sualor fúañre fúañre yiáno asé dé, hoóde boóut alem ókkole endilla hoó, hoóde híin hádiya dedde na, hádiya doonnan honó maná de noó. Hádis corifor mazé hádiya doonor fozilot ókkol aiccé. تهادوا فإن الهدية تذهب وعر الصدر. Tirmizi corifor rewayat, ولا تحقرن جارة لجارتها ولو شق فرسن شاة. Tuáñra afosor mazé ezzonoré ezzone hádiya diya di goró. Hádiya dile sínar mazé honó kut wagaira táile íinoré de asé sáf gorí féle hádiya yí. Ei hísabe hádiya dile osubida ki? Hén hoiyaré baáske hotá yíanoré hádis mutabek banaiyaré yíanoré jaiyez gorar de. Toi ehón yíanor córan hókum hondilla, asól hókum? أقول بتوفيق الله تعالى وعونه. اللهم مفهم سليمان فهمني، ومعلم إبراهيم علمني. Waki'i tuhufa taháyef, hádiya híinoré lenden gorónor zoriya waki'i muhábbot baré. Ar sínar honókkata kut wagaira táile yíano sáf ói zagói, zeilla niki Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádisor mazé asé. Lekin cádi biyar moukar mazé zendilla lenden gorá za, hás gorí zomana ibár mazé añárar koumor bútore asé, Borma, Bangladec, Indiya, Pakistánot táito fare. Te ére zibá niki maiyafua cádi dibar ottór mazé zibá niki tuhufa wagaira diya za, yíanoré gom gorí gayer nozor diyaré sailé, gom gorí córiyotor de asé salinor mazé diyaré sali sailé, ibá hádiyar dorozar mazé no táke. Ibá tawan ói zagói. Ibá ar zonor uore uggwá tuñí fuzá tulí dila diya, héndilla ói zagói. Ibá tawan dila de héndilla ói zagói. Yáto ibá zade ar zonottú zobordosti gorí ekkán jinis loila diya héndilla ói zagói. Honó ekkán jinis ar zonottún zobordosti gorí otóba hole koucól gorí loon yíano jaiz nái. Otóba híbaye doyaye taawun hísabe don, yían abbar usul goríbolla niyot gorí lon, yíano jaiz nái. Toi e zomana ibár mazé onorá gom gorí gour gorí soó, gom gorí tafakkur, tadabbur, tahkik, taftic gorí soó onorá. E zomana ibár mazé zibá niki hádiya wagaira tulé, ibár mazé hoón hórafi asé, ín aññí onorár sámne pec gorír. Foila cúrur mazé honó uggúa maincé zodi siçí diyé dére hádiya zodi di no fare dé óile, íbar foriso manúic otóba e granor bútore manúic íbaye hádiya honó harone di no fare, no de. Héndilla óile tór mazé ze siçí baitté, siçí baçoya ziín maiyafuar torfór manúic asé, hítara di no fare dé íbare bura buzé. Híballa ekkán dilor mazé bodgumani goré. Ek nombórot. Dui nombóror mazé doyattú zodi dibálla honó ekkán zodi surot no táke dé óile héttor mazé uite hoibó buli dhoore bóore besara koros loiyaré de. Iín ekkáno jaiz nái. Tin nombóror mazé bout añárar fuañijja aijjar bútore endilla lof faiyí dé, óde folanárottú siçí ekkán diyé, afosor mazé añáráre yó cót babe hoódde, e macor mazé biya tinnán, ekkán honó boitta di faijjí, hoibó córmor gorme dhoore, ar diyán hámaha zaiyé ferot no zailé yó ki hoó, hondilla buzó hoódani, asólor mazé thiañ yó nái. Tar baade héen hoiyaró añáttun udár loibólla éilla cogól goijjé dé asé. Toi iín endilla manúic ibá ki tibi nofs loiyaró, nizor kúci loiyaró manúic ibáre dedde. Íbattún nái, íba besarattún. Úbaye ar din lof faile mundhíkka forilé, hóraf buzibó dé, bura buzibó dé, zubane kessú nohoilé yó, ibár loi ekkán hásmuk ziyán asé, yían no táibo dé, yíanor dhoore besara uá, ela thiañ udár tuar. Toi yíano nazayez. Sair lombóror mazé ze górottún hádiya tuler, hé góror mazé gáñçar duare de asé, thibil loi aró mastor uggúa boó goré dé. Óde leis goró, nam lekó, thíkana, hodún diyé, thiañ hodún diyé, hoor hondilla diyé, fathík diyé né, one side diyé né, 81 diyé né, ki diyé, ki no de, ín beggún lekó. Hone hondilla diyé, yían lekí raké. Kiyólla? Aññí hítarattú ki dilam, hítara añáre ki der, yían saáiba lombórot. Dui lombóror mazé añáráre zodi héilla niróc ekkán dedde óile, añára yó tarár hádiyar mazé añára héilla ekkán niróc diyum de. Toi yían taawun no? Yían ki hádiya óilo né? Sair lombórot. Fañs lombóror mazé e hotá yíano bout am de hondilla óile, kessú maincóttun hádiya dibálla íbattún háisiyot asé, thiañ foicá bicí asé. Te ítare zaiyóre gorib manúic uggúare diyé, hádiya diyé, ekkán dhoóñr sá diyé. Toi ela tuangor uggúattúno, tuangor asé de háisiyot asé manúic íte ela siñçí bare, híte bare siñçí. Ela ó goriboré siñçí diyé, ela gorib híte hoódde hondilla. Ó mare, añára añáttun folonaye ekkán meilla dil. Mane dhoóñr hádiya dil, yá añára zodi cúñço hádiya dile añárar kiṭa, keénta dibo. Hán, hé, íte ekkán monnán dillán re, to cúñço gorí besara. Féle de iín. Ela ítattú thiañ nái hédun. Toóu honóboitta te gañor fuçá félai, murát zai dargóa aní aró honóboitta keén keén gorí, zeddúr fare héddúr loi, fuain cúaindóre hábala hába híkka uddúa nosái honóboitta hádiya ekkán kiní taré degói. Toi yiáno nazayes. Yar baade só lombóror mazé eéno dahá giyé de hándanor bútore hádiya ekkán uggúa eganaye diyé, héndilla hándanor bútore ar uggúa maiyafuaré héndilla cádi ór. Toi dóiya hítare yé diyé. Tela ezzonor ekkána unnic bic, ezzonor ekkána mani bec moónga mikká diya giyé, ar ezzonor ekkána hom dami diya giyé. Héttor mazé zibáre hom dami diya giyé, híte héttor mazé sillai uçíbo, híte mati uçíbo, híte ocánti ói zaibói. Óde fólanaye añár moiye, fólanare endilla diyé, añáre endilla der. Mane añáre dam nodiló, fólanare eddúr dam nodiló. Yiáno suk deká óiye de jinis, te yiánoré ki córiyotor mazé hádiya hoibó? Yiáno jaiz nái. Héndilla 7 lomboror mazé zibá niki ehón hádiya buli hoó, tuhfa wagaira buli hoó de, ibá córiyotor nozor loiyaró sailé, ibá uggúa rosmi lenden, ibár mazé honó ekláс nái, ar ibár mazé beca beci hórabi ókkol asé, ibár mazé koucól gorí, houla koucól gorí otóba zobordosti, mane dhahaiti nogoillé sáste dhahaiti gorí aró héndilla loibálla saá, ar hone ki diyé yián saá, te iínoré córiyotor mazé ki nohoó? Hádiya nohoó. Hádiya ebbe nodibálla añí mana gorí dí no. Honikittu zodi nizor egana gucír bútore héndilla gorib wagairare honikittu zodi cádi der, tuáñttú dekkán, tuáñr báni, tuáñr otóba egana, tuáñr bázzi, tuáñr hándanor bútore honikittu maiyafuare cádi di feler, híbare tuñí ekkán ruksótor ottór mazé ekkán tuñí ki dila, hádiya de hísabe tuñí ekkán kessú modot goillá, otóba ekkán kúcilla ekkán hádiya dila. Toi yián, yiánor mazé mogor niyot táa foribó de hondilla, mui ki damor yián tuáñttú faárai fela foribó, sák gorí bulai fela foribó. Baade ar hondilla hoór de yián zorur mui yián ekkán afosor mazé añárar egana gucír ekkán kiyólla ekkán muhábbotolla ei jinis yián mui domot de. Baade muhábbotor ezahárolla domot de, yián ítarattu more dile dóggoi, nodile dóggoi, híyan de asé, híyan mui nam tuaibálla domot de no, more endi híyan hoibálla domot de no, otóba mor abbar more dibar somot dóggoi nodóggoi, híkinor bilkul kote nozor gorí. Héndilla nizor hándanor bútore, nizor afonor bútore honóggua zodi héndilla dedde óile tuñí kessú ekkán nizor afonor ekkán tuhfa hádiya dila. E híyan ekkán surot, híyan baade. Ehón zibá niki rosom rowaj ói giyói, ibá bilkul córi nukta nozor loi sailé yián ejazot nái. Iín bolke hádiyar bútore nogoríbo, iín hudún háram amodinor bútore golíbo. Etolla e somosto jinis iínor zoriya añárar koum aziya dorbodor ói giyói, ottacár ói giyói, sodorbodor ói giyói, koumor bútore hálal, háram, iínor honó forisoy nái. Córiyote yiánor ki hoó, ki nohoó, iínor honó zana nái. Kessúttu zana asé de, iíne honó betta híla goittó saá. Ar ziíne nozane, híine ebbere nozane. Etolla bóli iín biyaggúnottú zani lonnán zoruri. E somosto jinis iínottún, rosmo rowaj iínottún, endilla lenden iínottún basi tákonnán zoruri. Héndilla gorí dile, maiyafua zodi héndilla gorí híinottún basi aró zodi cádi dile Allah taalaye cádi yíanor mazé borkot dibo, híyanottún fuain-cúain ziín óibo híino nekkar aulad óibo. En mutabek, córiyot mutabek beggúnore Allah subhanahu wa taala solibálla toufik enayet gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.